Bapuram terang rongrat perang ke me ke pha. Surupothar pen kareng terang pita BJP pen MSC tiket hangdun vek pupu ke Cepaklang. Borsupon anglong along rusem sonsing India pan kapanong pen kit hitan theng parpan ke sompon. Serdian English High School atum ta rusem sonsing inti kaliani chiki modun. Bapuram terang rongrat perang ke me ke pha. Deopani constituency lo Bornurja Langmili Bapuram terang rongrat thang ni phaing corner kebarni Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act mate MGNGREG scheme surihini rakrener kepen surihini rakresir kepaputhak perang ke me ke phapon kedamtang nilik blok atum pen sikaring tiarong along kedeng pon lak isialang teng keteng along kacong dadun job card tangka non puta Bapuram terang rongrat long lelang pusi lam the cepaklang pon alang litum kacong dadun ningkan ke thompleng deda phianta Bapuram terang rongrat labang so kacong dadun tangka long lelang pusi akoi pipon lasi Bapuram terang rongrat atum kopia posi lason rongrat phan kang thuima pusi Subhas Kro phan karjupon pado nili long masi passbook committee passbook ta laso nang pothai no number account number pualam lo lasi nili pothai lo sitami non puta thanga khobor avedelo anke nili tum la pusi inghong bom lo non puta non 2022 anang litang lo boy visita non puta thang khobor avedet lo lasi non pini bangke perangke tum han maso amei phan ang ko Damtang 2018 melampen niltum labangso Subhas Kro alangli isi job card lapuson long lo nasi labangso job card long si alangli ke claim ji phan niltum phan nang than lo lapen nilitum ta labangso kam ki claim mi phan ching kilo lapen claim lo sitame peneng an ningkan ki thom an leng elo labangso tangka niltum sitame chihang nam lo lapen labangso tangka non pus tame long ledet lasi labangso tangka kilong ledet aputhak nilitum mane kachini gangtung blok pentong nang pipelang ma madate Subhas Kro si labangso tangka chodet ma labangso alam ke nilitum ta athe ing ibu proof jakong damtang da posi nilitum stame long nang pu lapen chini tungduk pusi nilitum labangso perangke hoi pen stame nili pachini lo lasi labang so tangka nili blok pentong nang kipi pelang ma mate Subhas Kro tong kachopang lim det ma pusi rongrat pen perang ke melong karjupon pado lasi prabjin pen labang so puthak klardak pen apa chini nang ji pusi Bapuram terang rongrat ke hangpon pado hanjang langsung pen Rajib Sonrongpi Malong News. Surupothar pen kareng terang pita BJP pen MSC tiket hangdun vek pupu ke Cepaklang. Surupothar pen kareng terang pita BJP MSC tiket hangdun vek pupu ke Cepangdak pon. Arni ong aprang pen alam ke klang non apoy MSC kang wai mati election along ke kali tang hit hinat rong pia sitame BJP pen MSC tiket ke hangdun je phan ka sigmek alam nang klang no. Bon ta ako pai ke lang no pen so boy amat arong chewa ikjoy. Lasinon ke acor kareng terang PC Surupothar constituency pen MSC kang wai along BJP asong atiket hangdun bom lo mate chisik bom lo pusi thang ni phaing corner kep arni perang kya mei ke phahut lam the Cepaklang pon karlitang lamer amei abarim amei pu karlitang hidina drong pi mate acor kahimante kang am kepleng pliason ke papleng piji lapen Surupothar arat akisung akiun e along karjap piji aphat MSC ki thur dunjia phan ning hanglo pusi kareng terang pia hin pen lam the Cepaklang pon nili karjap dunji pu bangke ta nili ta BJP tiket se ka hangdun apen rong kilu damarata a hok lo local committee tumpan nili along tin ta chetong da personally sinila tumpan kaching ki ka chethan te kang apen ke nili ke la party ticket ke hangdun pu ke kibalo hai hangdun lo sita pini si independent me se thurji tang ho belek party me se thurji lahai bang ning tang ta ve jog pan ta nili than kang dak la solam ke pari kang party pan pa ji pan ke ban jog le ticket man sita
pahai vek tu pu bangke paritika me chok phanta la bangke la son lo ni litum ke penan so ka chingwai non kali hala men tu pen alang ke social work lok si ke klem nang litum si bisi chini lo solam ke alang reng tik de alang la chua prang de hang dun he amat nili chor lo hidinat rong pi he ka ke mang tikang ka alang ke la kidu ke la arat phan hedi uplift kuri ji phanta ka bor I apen ke pinela main ke la so area lom la lang ka ve to war high main importance pinangi po alangkai ta pu pena kidu ke la arat phan osomar ka por hai kitab ape achoy la repeat hek an ke bor inang pu kai ta penan so ka chingwai do la si ni chor le non dam juice ta ni li non party ticket long pusita lilita la haya kam ke claim social work phan ke ni lita kai ta ready lapen alang liki songwe pentaki thurji ka chisiga ve lapen ning hang he lasi BJP asong aphan ki pahaiji aphan pusi non penta klembom pusi lamthe che paklang pon hanjang la sopen Rajipson Rongpi Malong News. Borsupon ang long Rusemson Singh tiaphan ka panong pen ke thetana theng parpan ke sompon Nilip constituency angkang nilip blok asai hempen kilometer krep ho anbak kahilo inglong sar pomate borsumpon anglong song along Rusemson Singh ing tiaphan kapanong pen NLBKA malongari Kristiana dilunga tumpen theng parpan ke somda majamek padopon labangso borsupon anglong along rada tum ke dam ke dopun ji aphan akemang pensi ni hanglong ri baptis kajalang amei lapen malongari Kristiana dilunga tumpen labangso theng parpan ke theke sompon pusi beta nang pale labang so jai megalong malongari Kristiana dilunga meipu Simon Rongpi bithilang so mondulia chunbang Devin be atumpian sila bang so jai meg Japon lo nili tumpini Samson Singh ingti Carly Arni kachikimo mate labang so arni pen pachi tondam sinili tum malongari monduli nerkep lapen fellowship isi do nitum kado we sir kep do laso amonduliang bong chilang si pini nili tum Theta na cross labang so inglong sar puang song long isi momu akai antame ili karbia khai tum labang so anong nam gaji thang plong ang long aphan momu ta kachiki moji aphan sinili tum claim rap pedlo lapen itu monduli pen chilang si chirap chitu pen sipini nili tum labang so pa ajai meg deng pondo alang litumahin pen fit thongkep an ingchin pen kaselampon atheng parpan borsumpon anglong along mesen pen kesompon ajai mek paduponong lu pusinili tuma pherang ke pen birta nang pale labang so birta nang pale abang nili pen Ramesh Teron Malong News. Serdion English High School atum taru Samson Singh ti Kaliani chikimodun Thang ni phai ingkora nerkep arni hidipia long ke do Serdion English High School along ta ingdeng therok sikep rapli Rusemson Singh ingti Karli arni kachiki moduna jai mek padopon labang so jai megalong klimso maratuma phan ponsi arjan ki hi lapen Rusemson Singh ingtia kayala mo puthak lamjir ke to kache pate sitami padopon labang so jai megalong assistant teacher Elias Kathar ahin pensi me jai mek pangchengpon labang so ajai megalong reverend pastor Hilson Singnar longhub rongpi Serdion English High School athanbang ake hoy Rajesh Kro tumta me along che tongdun labang so beta nang pale bang nilituma pherang ke Rustom Ronghang Malong News.